Mu Burundi imbere ya 59 nta ngorane twari dufise. Abazungu bari baragerageje kuducamwo imice gushikaho bagira n'itegeko mu 1925 rikumira Abahutu, bararishiraho biranka kubera hari hakiriho umwami w'Abarundi yarakiriho, niwe yungiye ubumwe abo Barundi. Naho abazungu bagira iki, ntivyakunda. Haraza Rwagasore ati ubumwe butegereza kugumaho. Mugabo inyuma ya 59 niho ibara ryaguye. Ryaguye gute? Aho hakurya mu Rwanda baradukanya Abahutu n'Abatutsi, baricana mu 59. Abatutsi bahunze bahungira i Burundi. Ubwo nyene ikibazo c'Abahutu n'Abatutsi kiba kiravyutse ngaha muri iki gihugu cacu. Abanyarwanda baraje, bavuye hariya, baje kwandukiza Abarundi. Abarundi ruca turandukirwa n'ikibazo c'Abahutu n'Abatutsi. Kare twari umwe. Amacakubiri yagiye kuja mu ngiro, ivyo vy'Abahutu n'Abatutsi, inyuma ya 59. Mugabo abazungu bari baragerageje biranka ngaha mu Burundi, muga mu Rwanda ho vyarakunze. Kubera iki? Sinzi ibijanye n'akarangamutima k'intwaro z'u Rwanda n'akarangamutima k'intwaro z'u Burundi. Ico nzi nuko umwami kuva kera narindi mu Burundi yari Sebarundi, ntiyari Sebahutu, ntiyari Sebatutsi. Kiya kibazo ca Kongo je narabasiguriye gushikaho mbona baracumvise. Bacumvise, murabona muri Sud Kivu vraiment hari haje umutekano neza, bose baremera, barashyira irwanisho hasi, bati dushaka umutekano wa twese, Umubembe agira umutekano n'Umunyamurenga agira umutekano, Umufura agira umutekano. Umutekano w'ingorwa n'abande n'ingabo zikingira bose. Ico kibazo rero cagiye kuza 96 kivuye he? Murumva mu Burundi twakwegewe mu 59 bivuye ku vyabaye mu Rwanda. Abakongomani nabo nyene vyabaye inyuma ya 96 bakwegewe nande? Ibibaye mu Rwanda. None u Rwanda rurabaye mabi yose, ibi bihugu vyacu biza biraronka mabi avuye mu Rwanda. Nabo nibajera ibibazo vyabo, bantu twe bareke kwinjira mu vy'iwacu. Twe mu Burundi nta Muhutu n'Umututsi, twe turabarundi. Niba iwabo batwarira ku bwoko, ivyo birabasha kuvuga ngo je ndegeranya Abahutu, je negeranya Abahutu n'Abatutsi bose. Dutewe ndababwira nti Abahutu n'Abatutsi mwese, ingo tuje ku rugamba, twatewe. Niba batwarira ku bwoko, ivyo ntibindaba jewe, n'igihugu cabo. Mugabe iwacu nibareke kubizana, nibareke kubijana ikongo. Ikongo Abanyamurenge n'Abakongomani, nibareke kubesha. Byaje byose mu 96 bivuye he? Ku bibaye mu Rwanda. Natwe iwacu vyaje mu 59 bivuye he? Ku bibaye mu Rwanda. None baguma badukwegera iminsi yose. Abakongomani rero muri ngaha, nimwigirire ubumwe bwanyu. Bagabo, Abarundi muri ngaha, igirire ubumwe bwanyu, ntimwishinge abandi, ntimwishinge abandi, twigirire ubumwe bwacu. Je nabajije Abakongomani, kandi ubwoko maze kubaza bose, jewe burya ndamaze je kuganiriza Abakongomani n'abarya abami babo, turamaze kuganira n'abarongoye Abanyamurenge, turamaze kuganira bose abo muri aka karere ko mu buseruko bwa Kongo. Bose bambwira bati twe turiyumva cyane mu Burundi ni wacu. Ntabwo sinzi, tuzohava tuvuga tuti Umukongomani wo mu buseruko bwa Kongo mu Burundi si impunzi, ni wabo. Tuzohava tubivuga uko. None barahiyumva, barahize, barahabaye, turazinanye. None ubu wowe impunzi wanyu? Mugabo kubera iwacu natwe twari twararozwe, Abakongomani nibareme, twebwe twari twarozwe kubarusha. Uburundi bwari bwararozwe gabasha gushika aho bandika ku rupapuro ukora ikibazo concours ngo ina u ico gihugu nicari cararozwe gantuze kugira bamenye ukwiye kuja mu mashuri yisumbuye n'utabikwiye. Igihugu ugasanga uburongozi bw'igihugu nibwo butegura ubwicanyi mu gihugu, ariko tugakira sha. Ariko mubonye ajya ama fosses communes yahishijwe kuva 72 akaba ariko aboneka ubu, ntivyari gutuma duca tujyana mwe? Kubera hari yamana itwugira ubumwe, nta ngorane, tuzobizera twese. Twarahomvye twese, tuzobijya, tuzobitunganya n'ivy'Abarundi.